¿Qué dice? VCC, voltaje. Ahí está, señores. Por experiencia nosotros sabemos que VCC es 5 voltios para los sensores. Ahora ustedes se preguntarán de dónde hemos aprendido los significados de todas estas nomenclaturas. Para ello existe una hoja de información precisa clave para entender la descripción de cada nomenclatura. Amigos, somos Malmatronic Automotriz, empresa dedicada a la venta de repuestos electrónicos automotrices y laboratorio de reparaciones. Visítanos.